Musesiani na ukethia wa tinda tanseli ka mwendo wa samoza masama seo ngwenda nguthoche ngumanyithie Mauvoo alatwa kumbanisa mesani yitu ya Vilingi wa Mauvoo mwendoni usu wa samoza. Twate ni wa Facebook ni Mutongo TV nyeni twa Faith MAKENZI wa Mutunga. Minister mubeani wa kisomo Professor George Magoha ni wakulia Musumbi Musakwe Dr. William Ruto abikie kuikithia kana ilobia cia kisomo nthini wa serikali ya Kenya nisiatumika undu bailite keleloni cha kwa ile kisomo cha CBC. Minister uni waweta kana no nekiye mawalanio mwanya kuikithia walanio su ni waila ainena kabinda kala wethi wa aibingwa ila cia CBC cia junior secondary school sukuluni wa secondary wa A2 wa Star of the Sea. Magoha ni wenda minister ula ukulika utongo ini itina wake haikidhi kana siana sionde ni siya kwata kisomo undu vailite. Since I have been the only minister who has midwifed education during COVID, perhaps my task has been a little bit more difficult. But our conscience as we live is very clear that we have paid attention to the weakest link. And that weakest link is the child in the slums, the child in the flank, who really has no capacity to go to school otherwise. Finally, as I move away from this ministry, the big elephant in the room which everybody must deal with, starting with His Excellency the President-elect, to my most junior officer in the field, is to ensure that we get value for money. If there's a shilling in Kenya that should be spent on a child, that shilling should be spent on a child. Not 90 cents, not 10 cents. If that is done, it is my considered opinion that the government is already providing enough money, and we, as the implementers, are not doing what we are supposed to do. And the best example are the classrooms that we have now. We are now at 97%. 97% of the second phase. So we are at about 9,800 classrooms. 200 to go, and they are mainly in roofing and walling stages, and we intend to complete them by the grace of God by Sunday afternoon. The new government will do whatever it wants to do. It can do anything that it wants to do. But my gut feeling is that it will try to make the CBC better. But because he's also my president, if he asks me, then I said we shall have a conversation. We shall have a conversation, because then I would want to know precisely what does he want to do with education, and whether I can propel it for him. Because then I'll be dealing with him exactly the way I've been dealing with His Excellency President Uhuru Kenyatta. That's what I said. Naindi musesi kwi muthenyani wa umundi ayumbe ni maende na kwithwa kithitu cha wia bala ni mbunge nene na ila ya Senate ni kana mambiye uya wa rasmi itina kwithwa manasa kuiwe usakwanini munene unathelile. Naindi mwandikitu wa Mauvoo kuma musini wa ilobi kitambase Benjamin Mwaka no bikite mwakoni wa mbunge nene na indi ntukwithwa twikwatiania nake imwe kwa imwe tumanye ni chao kiende yete mbungeni. Mwaka o Faith otondo aweta ni kana umundi ni muthena munene kwa mbunge ya 13 ni kwithwa umundi niwo ayumbe ala tunameta ayumbe asakwe umundi meutwika kana meunengwa maukumonde na indi kuendea ta ayumbe yumena ukumu wako thukuma enende itina wakwithia kithitu ni sesela ende ya masani make ko ni kwi umundi na kwa o univa miakone ya mbunge ni musino ilovi vala chathiki kiende kwa ulikana muthana wa umundi vena maundu maingi muno ala mekwithwa mande nthini wa mbunge akati undu mwene ya Senate nundu itina wa mbunge kwithwa kithitu meithwa kivalwa kila kiatie no kuvikia kumba na imwe na indi kukunea
kura kumantha ulo kwithwa speaker wa mbunge ii ya 13 tina wa kwithwa wanasa kuiwe na ningi nthino wa kila serikali imbya na mbunge imbya vivethiawa na speaker mwe uno kana indi kunenga na mitatala ya utongoi nthino wa mbunge akati na kwa oyuyu vani cameraman lani na keno akonye ni na ayumbe atano kwa oyu lakini pe ayumbe inge vyo makumelembetane okambani na mova malikite no kana kuvikia kwithwa gititu no kana maende ya kuthukuma ene ma ile mbunge lama na asakuwe na mheshimiwa Zambia wa kilomita na mheshimiwa Nzengwa mwingi ya Yulu na mheshimiwa Steven Mutinda mulo wa Matongolo, mheshimiwa Joshua Kimilo akaiti na mheshimiwa Edith Vethi wa Kitui Chothi lono wasua na onde mena mawoni kwa kanyo ukonya kusakua ni ene ndina ekali makula ile mbunge ila maumete no kana mavikia kumathu kumantisi ndiambia na mheshimiwa Nzengo no kiendi no atamunge ya mutila twane na mbunge livunzo ambia no endosa kwa nundu no manie wia na yuo kailenge ndo ndo we wo vundewa ndisi kwa andu mamwingia yulo nundu wabikia kwa ite kithitu na yu wambia we moyumbe no umathukume yukwambia oyu hitu thukumtuweta ndisi utono matavia ta kwendo manosa kuiye na wasioka na yu onde tamunge we mathukuma ni mubea nenda kwa andu mamwingi no ni mubea muno nundu wa kuonania mwekio wa thukumi wako miaka 5 ile na thelile na walange tunasindana na moneme kana ondwa siasa no na thelile ko twaito kwata na moko ithio nzene kana tuthukumi andu mamwingi no ni twezio yuko na mathina maingi kwina nza kwina thina wa fees na no monewie kana CDF ni nongamizwe ni court na kwa kibalua kiambe kana biashara yambe ya mbunge twamina twamina kuapishwa ni twanengwe binya wa kuthukuma katika agenda yambe mbunge ya 13 nene se muswada usu wa CDF no tuthi kwambia nago na nikana wethe ni twatungia mbeca isu cia CDF wethe ni intonyoteria mwana inchi nondu mbeca siko sikivithako ni ngano ni serikali kupitia county government kupitia national government lakini mbeca ile ibikia mwenenzi na mono mbasari ni mbeca cia CDF mabasari ya CDF ne to cia andu ingi mono na yune ne thito ngukwata simu mbingi ni kondo wa kwethia ciana mbingi ni longetwe maskulu nondo wa fees na na alimu mele akutuma ciana musi nondo kwe ciana itonya kwekala skulu itakwya na okoya kwenda mbesa kunenda kukulia na mamwingi no wethe ni mayo mesia tumeanisio kabinda kanini na nikana mubango osu wa CDF tulungalie na mitokeo ila tonya kumina kulungalia ondosu mbeza isu cia mina kuka tukaendea tukamaete kana wethe by January ngayaenda makethe matonya kukwata basari cio ningi project ile ingi tunathukumia wethe imwe cina thela izu ni tuthi uminukilia na enenzi meyumbani vindela tuthi kwethia tutembea kuwethe ni maso proposal cio nondo twikwenda kutwika kana yinyeta kwa mheshimiwa ninya ngubangia project ila cete kwa kila area we imwe ni nathanie we imwe na kulitwa nandu na ile ingi na kulwa ningwenda kwasia enenzi matwetele vindela tukwethia tuthiukite round tumeane mubea na tumaite mbasari wethe ni make proposal cio na katika budget ila tuthi kusovia wethe ni twekea proposal cio wethe ni twendea na kuthukuma tunane nazi numbingi twikwatitie kana mheshimiwa Raila na serikali ya Azimio ikalika nene sine na tabisi andu makwa kana Raila amenolika ngethea ni mundu munene katika serikali hizo lakini boya zito sina bika tuona wekwati kana nituthi uthukumana na serikali ila ivo na mono wethie ni twa thukuma project ila cia national government project ila ya kiwu ya ngomeni ila tunenzie silanga cia milioni karibu mana mwanza nina wekwati kana serikali ila ilikie ndithi aitonya kutusia nondo twema serikali ko o sindu imwe ile ni nathite enenzi mamwingi north nongomea kana ngeka indi imwe ciitonya kanundu wa kwethia twinoza serikali mwisho ni tunyuva na afternoon ni tunyuva speaker wa National Assembly amone manewite kana mheshimiwa Kalonzo sijui nini no kwenda speaker ndeto izu naze mheshimiwa nona lele ndeto izu naze wenda kwenda utweka speaker nondu level yake hiyo langumbe wa kwethia speaker wa Senate kana wa National Assembly
katika National Assembly tuina Marende na Wetangula umwe wona no kusinda ende ilita timu ya Azimio tukwete kwa kumundu wetawa Marende ta coalition ya Azimio kutu inawekwa tukana ndo kwata speaker na ningi tondo no lazima tuile na speaker wala wenyu wakatho kumana itu kutu katho kumonake. Asante mheshimiwa Nzenguke kanunde na mheshimiwa Zambia we represent Kilome na nowe mheshimiwa ndo aweta peo sindo mingi munatha na ibinda campaign ondu aweta maundu ma serikali yokite na ithia ayumbe na yuno sapoiwe kwa kitumi kimwe mbungeni peo sindo mingi mutono abitukithia o serikali nene thiobo thio na powers yake sio thukuma sindo mbinge ta ayumbe mona powers sio kuzia sindo imone tha serikali thine ukasaidi itu sikabia kukabanje zinza sindu sivelo kwendo focus ite munandu ma Kilome mabikia kutethekana sio. Asante nyoza mwana namba kutungia ndo ma Kilome mubia ndo na mandungi yengi kumbunge ni asia pena mibangilio mingi ila tunaendelea na kuika katika constituency ya Kilome na kaniende straight to the point waza kwa mjumbe with ya na mawia tofauti pema mawia maba mashinane makuwa side project with nisi akunonesa ni wa pool resources kuma national government unengeta no makuba constituency na number 2 pe kuseuya miao kana legislation ila ni very key kutethe sia mwene ndi wa kawaida mia ile itona kuwete sindo sila itona tete mwene ndi mbe number 3 ndi tunamina ni na uzakwani kiru jambe ngutunge andu ma Kilome na ma Kenya at large mubya mwana ituna kwani na kwa makuka kwa bagutekendia ntakame kuuzune ne kindu taile rotongia ngai mubya muno kugila na appreciate ya peace it has come to pass kila kingi andu ma Kilome sindila na mutabaze ne mwezi kana mwanza kwa no kwaje ne bwa mwezimo wa mwingi no thiwendeze ukengana niwe na sindu wendi igwana kole njila na athira andu ma Kilome TTI ojuti kunena ina makanzeti ni andivat ni nekiwe procurement ni yende kuwe think probably by the end of this month kana starting from mwiwe 10 ni yambia na tibi January I'm very sure ni tumina nayo kila kingi na makuweta andu ma Kilome na andu ma kaiti munatu kieneza muno kututunga nundu mheshimiwa kaiti ni neighbor wakwa na be mathina matukonetie nituokie 20 budget ino nabirukithia June nduogite kia mbesa nundu alelo akuma sultani kuicha mbeke tize bwele kia okita wa Mikuyu na ngiki kita wa Kaluku na be several kilometers ina atia letezia kaiti cha mbeke twaendie kwa ministry ona tule katika government tasukuma mbesa na tege nundu kitu bitu kathia mbesa ba mbunge tege mbesa na yuti une na olelo zinu wende kiao kiende na usewa cha Mikuyu kila ki connect kaiti na ka connect the other side of my constituency kwa masoka ni mbiane kuuni kwachekana mipangilio la yonde ni narabasi andu makwa ni yende na kwithia yi sawa sawa tuina waziwazi wa CDF ni twende ya na CDF all through na nini sia zini medele tembeza kuyama skulu ni beza hizi amina kwika atito amino process bursaries majidhi ya skuluni kama kawaida ninaanza kuone ndoa maendeleo la tunekite katika constituency na ni moto wende yana kuika malelo yuti onena na me aba iwe okungama lelo akwale kuiki mawende na iko maramu ukinitwe pasongetwe kwa kuma Kima Junction kuthi Kiongwani market na yone wende na kukinwa na wikitwe maramu ko thithu kila pandu bothe mawe ni maendelete ona kuma Kima Junction kuthi Marwa tuendete unoende na nino katika budget wina mbesa ukono na wewe na mambo sawa Q the same na mandhi another 5 million andivat ni ende procurement I mean nekwe procurement ni ende na malelo maingi ku kilometer no be the same again stima o balasi ende ba yewe okungama ni twende na connect I mean villages ni bokwa neza cha mwiso mbonde kwina za kwani wa speaker kwa senate na wa national assembly ni asia kuiona report kana munene waitu ni kungama kimwe that is His Excellency Kalonzo Musyoka na nitumwa advise yes neck tawaipa kana
level yake ti ibila isu na twazia. There's no need for him to contest. Nundu we have a better future na ningi tuende nesa. Na ndi tungia andu mo kambani mubia kwizira kwa Kalonzo Musyoka nundu ajumbe onde mo kambani. Nundu okwata na bambugite neta tina ngwata ni nina da kwa ni ende ti kuthukuma. Na ni tuthukumiano nesa na ni tutungiwe. May God bless you. Haya, Faith Otondo wesu ni mheshimiwa Zambia wa Kilome. Nenda na mheshimiwa wa Kitui West Edith Nyenze. Hii ni tamu ya kele na twaisia ondo ayumbe masabu iwepe na element ya agenda no siokie. Lakini kwa kwindona abalukiliwa umingi munasinda na imwe watongo hii. Imaanisha uthukumi waku ndino last term nonekanye ndino wa campaign lona kuna na ndu wezembe ani motunga. Asante sana. One Edith Nyenze mujumbe wa Kitui West. Na kioko ni kinoni na bithia yukwithwa mujumbe ni MP elect lakini une mujumbe munyuve. Beka no se mwanyono ingi ni tungia nduma Kitui West mupea nondu wa kunyuva. Ino ngamanite na ume ana na anduma Kitui West manyuva. Na ni mutungia mupea nondu na muthukumire miaka na miaka esu na mwasisia mwethe na muthukumie nesa na mwanenga kibila. Mwanenge mandate ingi akumuthuku miaka 5 na nitunga mupya nundu ngumuthukuma na moyo ningumuthukuma na ugo ni akigishia kiyenyu ya Kenya imubikia kake kigenyu katera unulangi na nitunga mupya nundu ape maundu ngi siasa nina mutabaza ngothi kwika nina muyambe munyuve nikenda ningaminukilie uyola nambite na umwe ngwende na wende yo yu na kwende yo mituki oila tukwata mbele ya CDF nundu ni zetu sikwata ilo tuzioka mbunge kinandu chitu thio siokea utungia na nema police stations alamati yalete ya tatu ma Kitui West asuni ngothio minukilia na nemwese bala mabikite na kila kingi maundu ala nge makwithi ya maende ta silanga ya kathibo ila allocated 20 million ni kwithi ya yende na ni kuthela o mituki na maundu ala nge nini sikwitu kwinanza na nini siana si sukulu na kindu kinacho ni onende na kusiasa nona siana zikwikala sikusio kana musie nondu wanza ukwitha maskulu makwenda kubungwa nondu wanza na nye mwene na unyembesa siakwa na nengana le maskuluni na nende na kusiasa nina nenganite nusu na nasia nondu na kwa yi wakwa ile kwithia yi nondu nina sitie ngunengana maskulu ala manati alite wo dile yunende na kunengane na twevika wakatano wauno kila skulu ni kwithia kwatita wa leu anemukulia ondu ni muya na wayusia na sia kala skulu na alimu ni mukulia nikenda musomete siana nesa wese either nesa translate to performance nzio na kila kingi nina mutabasia nikana ninende na kupush nikenda youth maitu methe mata na kwithia nondu wa kwika na ino ni kwisila kusovya kana kwa serikali kunenga netivet kana kwa katiti na isu katika budget na ningwenda na kusukuma nikenda withia nitwa miambia maundu ala ngini na mutabasia undu waki unesi kiwiki ungu wa moyumbe lakini na mutabasia mitaratara la ninayo ya kuhakikisha kanetwa kwa tambwao kila ward kwa kila mwaka nikenda ambao isu itone kwithia ni yuma kwa maskulu imani wene skulu lakini community kwa tekiu na kiu ningwendea na kusukuma nikenda withia nitweka maundu alangi nitukuendesia nesa kioko nikini twavithwa na utwende yutu ithi kunyuva speaker katika National Assembly na nasia ni mwivite kana Kalonzo Musyoka ula niwe mutongo waitu wa kambani ni mwivite kana nukwithi wa kwa Senate akuwania cha speaker ndebo nundu akwitha nitwona tiusio owanie kibila kinini I vice president kwa ndakwithia thanguni ya kunyuva ta speaker wa Senate na kila kingine nisi itunakunie kura nesa pio anduma ukambani atwakunia Raila na lakini ulono sie nola ungi tutana akunia na nimukulia nikenda twithiwe na mugo utunamwia twikale na mugo twitungia ngai mupya bamwe nenyu ndo akwithia tunethiwe na mugo nundu ondu ninamwiye mwanenga kibila ulotwa inyaku niwe wita tata kwa utwite yusu tata na tukwendea na mbe na kila kingi ndo nyakumukulia nikenda ala ngitu nongamite namo nini sema na ya manifesto mo ala mana bangite kuthukuma Kitui West ni makulia kwa ndaya ithia ni makwenda twendeesie na ithia manai na woni musio wa Kitui West maete twikale inzi nikenda manenge maundu ala manai masio ma Kitui West na kwa ala masio ni nai namo tukwatianise pamwe nikenda tutwa Kitui West na mbe
kuni mubeka ini muya ni mubya muno ende ina kungwata kwoko na kwengwenda na kumuboya na kumugwata kwoko na kumuthukuma muno ni muthukume na ugo. Asante sana. Haya, usuni Mheshimiwa Edith Nyenzo wa Kitui West. Tuka kaunti ya Masako, Mheshimiwa Steven Mutindo amule. Na nega ngwambisyo ikulio ne ya speaker. Nundu iyo tuinena na party leader wa Wiper na yo bantu ne bya wetange wa ya interest. Na kila ka tutabia isitu yake ne bitu kethiwe. Nge wa ina yo bono front ito ni azimio njisi inge wa isi atita yo iventu kiendi. Kana sie chambe ni tungianga imo bya nundu wa kutunenga kinengo cha tha yo munde na kwenda twaapishwa kwenda yumbe ma iliositu cia bunge cionthe na ndiacia ningai munene kunenga mwana wa usakwa na andu mama mtungulu ivinda ya kana ndini wa kilio cha matungulu nende na umathukuma. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka no napendekethetwe ni enza manene ya azimio kwitia kivila cha senator cha speaker na ila tukonzote yewe yona twe kama sabu mana na tuona kana Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka niwe waile ndeitiwa uungamei wa azimio ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na yindwa munene wa za manene ya azimio tuona tuimukwatania na wia wa speaker ingi na ni kwatia thini wa communication ila ya kwa munde ni kwa twikika Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nde kwitia kivila chukua uni through consultation na kila twika ande ni azimio consultation situ cionthe sindwa kila bandu na sindwa silengete kukwatania nthi na kukwatania mbai na kukwatania muungano witu wa azimio la umoja na wasisia yu politician ula munene na mundu loto na kukwatiania na kukwatia kilio kiu cha azimio la umoja ni Mheshimiwa Steven Kalonzo wa Musyoka. Kana sie kuya matungulu tu na mawea maingi maekwika peiwe ya muunga mwe ya nwende siana ila itialete no ni latu mandhondo si uthi school especially sia university kumilila next week already tunatumia siana miongo ile na ile kwa university last week we are stima nwende nundu already ituyesia kivane ituyesia katine ituyesia ngaliko ya kinui sio ndeniende na itwa na we nwende nundu already sindu isu kana kwiki ya mwene ndi stima ni yake na tuyakikisha maende na kwiki wa stima na ndiasia tuende na kuthukuma mwene ndi tutaukia kinu nundu ithie kila tunasa kwewe ni mwene ndi ni maende ala tuende na kwika na ndiasia malelu maitu ala meende na usovu wetu ende na usovya na mwesi twenda tuikwatia ni asilikali ya Masako ile iungamiwe ni gavana wa Wina wisaithia eto athukuma mwene ndi twingwatanio na twathukuma mwene ndi wisaithia peibandu benzika kila ikulia ene ndi mende Mauvoo la mona ni sevinda ya ukuna kula na maisha no lazima maende ni kana wisaithia mwene ndi ni wenda emwe una kwenda kwi Mauvoo. Mheshimiwa ikulu yemwe ya mwizo wasia ni mu consult na tongoi mabike ya decision ila mekie ni kwatia mekie decision ila ya ilete na tuende na umukwata mbau na
peinga wati Mheshimiwa Kalonzo ni wameke ya decisions yonde. Mheshimiwa Kalonzo amina consort na atongo ya langi tuosa itambia ila twanengwa na mwelekeo la wanenganwa after consultation. No nasie ila tuna community aneki tuna munengie maoni maitu na twetikilana na athi ya consort nzama nene ya Azimio neyo kwi PG ya Azimio kwa usindu icio ndai consultation pabe imundu ukutha chuthe weka tutha chuthi twisene na twisikula tuendete na kila kimaana ni kuhakikisha kana muungano wa Azimio ni wenda ukwatene no lumete. Thank you Mheshimiwa Mule. Akatumine na Mheshimiwa Kibilo kuma Kaiti na Mheshimiwa tuwa babunundu pe ikulyo ni na kulia ikulyo very important. O yu serikali ya yulo ni Kenya Kwanza na Mheshimiwa Deputy Ulona Deputy President William Ruto no President oyu Azimio no ina atatie lakini inebi ya kivila ni muna campaign ya muri ya line ite sindu sionde na leadership la yeyo ntiese kindu kicha kwithwa u president ata umete ngalikwela mwe nikito no tuma andu makaiti alosa kuito mata kwata maybe some of the national developments kana sikana namba usongia kana sikana nyambo tunga mubea kwa ondo andu makaiti konzakwa na muno be kwa ngai kunenga opportunity ya kwenda ibina ya keli na ndasya kana jiru development ila sia kuma kwa national kindu kimwe kana kwa senekana ukambani tunakunie kula si tuta block na kindu kile na tabasi ya kambani komea kana tukunite kula ta block serikali na yekuya likajenda ijenda imando kamba nundu block ya kamba ni maana muno ni wa serikali la yekwenda yebo kuwe kana sikana Ruto nundu na kiakenda agenda kusakuwa ingi 2027 ndei nda yeima kamba development nikwenda leo manid leo tu need nundu tuna block kale muno na twina mbunge ingi na mwina leadership inene betu gwindia serikali lao ibano muitaji nundu wa mo muitaji mwindia pakenda pena akamba ni kuona ni kwase president ito nu atulea na itu ya mwakwikata okwikala ni kwitha tuikwa twikale miaka 10 tu opposition na tu otha twinagwa na maendeleo ni mekwenda na kwenda kukila kwenda kwa serikali la nene yivo ya Ruto itu ingino ichano ndo takamba itu nakunie kula ta block na tunatongoi no kamba sehemu yo kamba kula sio kamba ni mbingi sana na leo ndo utu ingino ndo na kino kwenda okula sia kamba no kwenda kuthukuma Kenya ndo naenda ni ta kiongozi wa United panyendo wingino ndo nye pe ando mana nangu ni akula isitu nangu ni akula sia Kaiti lakini ndo ni mathukuma pyu mundu nenda kutungia na Kaiti yonde ile kindu kimwe ulo nangu ni ye na loto nangu ni nenda the matungia ni kunenda kwasia kila kithaki bata muno kwa mutongoi ni mutongo ya sakua ni wamba kutia siasa athokomeando mundu wa next time kundi kuona Ruto atu ingino ini si maendeleo development ya national sio kisioni na leo tuthukuma gitabya andu makwa kana maundu ma stima ni kumashughulikia muno na malelu na development kula kuna tiality nitukumina nenda ku andu makwa CDF jevo maiketha wasiwasi batteries twinda twinenga ondu tunenga naye na twinda twende na kutethia andu maitu kutethia ndiwa program ile na bisi ndiwa niende nayo nundu ninesikana nenda kukila ndiwa cia Kaiti twendo mino cha Kaiti na ni kwa shua kana miaka 5 yukite pakienda tofauti nene muno Kaiti nundu mubango wakwa nienda kwikanesa niete maendeleo andu mako matetheke inomba ndiwa Kaiti ndiwa ngilikenda te nini ni mbingi sana na nendea naende na usiombania na ibinguya accounts na sina certificates huni ende na kuitwika kwa kusie empower nikana withi etwa ola ucha ndine wa kesio kitu kwa ni tukikanesa Mheshimiwa nundu niona na heshimiwa atatupa oikulia muthevyo faith ni kana tumine ndizi pethi twange wambinge nundu yuno tuonete serikali ingalikwe waipathio na namba siayo Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kano athukume na Ruto twito kindu kila kamba ingi bendo kiu ekana je ni kindu ni kulio yemwe na ilo kusongia kwa ukwia kana pai kindu kitatwanyaka kwa yo lwande Raila na Uhuru enda bya ndumesikie mai na uthumu nene ne mwasu lakini mathukuma imwe ku Kalonzo ndio ndo waeka na Ruto na kuthukuma Kalonzo kuthukuma Ruto no nasi no kindu kitonyeka ni kwenda Ruto ni president na atwika president Kalonzo ni leader na as a leader ni wisi unde kwika cards yake na hivi Kalonzo no twita aka to consult na tuka discuss na tuka mu advice twandu mu advice iye
yolo akicha speaker na atwigwa ko advice itu munenge itu kwitha twinenania ni kana withi twa mu advice ku nenda kwasia kwinda Ruto asa kuiwe tawe musumbe haikitumi kituma twasia twithukuma nake nundu ni serikali Oshima Zambia oyikulo thuyu ngizi I process yente kana kango zongio ndo ngutege ndo andu mate kwati ojuti ya yumbe asa kuwe tayari sisi ni serikali, whether you are in opposition, whether you are in which part of the party, tayari hizi serikali kuge mukita serikali ni kana chao. I think now we should change our minds about it. Number one, pendo na utabia project la major kana mega ta Thwake Dam konza Tekno City malelo ngurabazia na ya sia ila ilingi ite kilomena kaiti kiao kitawa Mikuyu kiao kitawa Kaluku sionde nena mheshimiwa kwa kaiti tunegi mbanji katika budget bado tuko katika opposition tege ambeza bau na lelo wende na useu na Thwake bado ni tuigire budget twin the opposition twin the government ko pe ngwambingi dai mwezi ligale ni baige no kitabu kila mjomba mwene baamuza kuweta ayo zine zilikale yungamete. So what I'm trying to say is that if need be we are ready to work with anyone mbora itakwata maendeleo maitu matheko yanthi you ministries that hithi kila kona tuwazete mbesa tuikite kama constituencies kilome kwakwa I know I will get several projects ya kibu cha national government although what is involved stima tende na kuikiwa whether you are in which side of the government no kwata stima na ito kwata mbesa so munene witu Kalonzo tethukuma na anyone so long as maendeleo nimekuonekana mahili kako ya kwitu sana. Asante mheshimiwa kakandi mbini ya mheshimiwa Nzengo niwe mheshimiwa wa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka niwe MP wake akeza kwenda na kana akende na mipango ya kuthukumana na president wao yula ni mheshimiwa Ruto niki Ruto na kwa advice wa mwene ukendhia oyino Ruto no president na bayo ndunge no hathukumana nake kwa kambala meiwa kiuno da kitu to nomea gemwe decision ya mheshimiwa Kalonzo kuthukumana na Ruto kana kulea kuthukumana nake isune decision ya kemwene ta party leader na akesobikia level yesu chitonya olea lakini ono aishimwa manena we twembunge already na nithe tusova budget maundu maingi tukeka kupitia budget ila tusovya kupitia mbunge na kwa kitumi kiu munene no tonyo kwenda kuthukuma na Ruto na ndizia thia nengo chau uno nyombezo ya Ruto ni mbusu kiwanza kiu ni kiusu na ni uthibaya akakwata embarrassment akanengo kendo kanini kwa mumini nondo akeza kwitikila ka position kanini with ande there na binya na agetikilo likasilikali ni emini ndena binya wako nena negative ndo asilikali kumini kana yu 2027 ndere atonya kungama ningi akongama anene against silikali labo mwene theto enzini ko ona kamwandu ingine matonya kumwa monene yetu likasilikali ne nini kindu kiu ni laitwa double edged sword netila ngalesionse na ko monene we nondo decision yake so bikia bandu ona athukumena Ruto tuketikila lakini nyangakulu nazia etrike official opposition nikana withe ni wa keep government on check na nikana makosala silikale kuthikwe kweka whether noze mike akazia mundu ni watukengie ni wathie masala mbesa ni wathie ibeti cia mboka mboka mbesa na zindu mbingi la wathanite cia makwe koketha no olote lakini alikesi likali ni akolota heba na makolota ulokolota no nini zikana baketha na fallout silikali ndio dikubika 2027 ikwatanite na the fallout beneficiary mambe na lama mekatika opposition na nondo Ruto ni wathanite zindu mbingi na failure ya mundu mweneo opportunity ya mundu longa kunyenga kulwa naje monene ndi kuona tabeki ndukio mnyama I mean no ikaleta serikali ni miaka mbingi ni vo lakini onara ila ikaleta nza serikali miaka mbingi na ndio ma survive it na no medhi tena anmo kunye
ndeto ya kuthi kwa serikali izu ni ndeto ya kutumina kisiasa. Thank you mheshimiwa. Uzuni mheshimiwa Zengu kuma mwingia yulu ni mheshimiwa wa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka na indi faith otondo wati vandi no miako ya mbunge ni musini wa Ilovi na indi twithwa tuende ya kwatia tuise ambunge amethwa maikuna kura atanoka na kuikithia ni mavikia kusakwa speaker mo mbunge akati undu mwena mbunge ya Senate ni manena sindu mbinge ho hukuma ba mbunge ni ku studio musino masaku faith. Ni muvea muno mundu Benjamin Mwaka twakwatiania nake kuma mwakoni wa mbunge nene ni musini wa Ilovi na indi niwe yigwia mawoni ma atongoi ala musaku yisio ni kiwathukanio kuma ilembetani ye ya ukamba yethi wanu nakula sia Kalonzo nukulikana na silikali ila isakuitwe yibo niwe yigwia na indi silikali ni mutongoi ulawi isakuye na bakese kwithiwa na ukese kunengwa itumisia kulea kuthukumwa mutongo ilo minie kuvita na kusakua na hivyo kidhitu ni mutongo waku kukuba isirikali ingi ithonokete isunaindi kana ulawa sakua kwa oyu Mauvoo alatu inamo na alame vukiori kwa kunikana Amason Kingi niwe yu speaker wa Senate mweu niwe speaker wa Senate mwana umite ngalikoni ya Kenya kwanza lilikana kanaba umbeni Kalonzo Musyoka nuna wetete kanani yana wetwa ni ngwatanio ya Azimio kanani wo kwithiwa yeu kitia mwanyani usu wa speaker wa Senate indi niwe betanga kinganganioni kiu na kwa oyu speaker wa Senate ni Amason Kingi wa kuma ngalikoni ya Kenya kwanza na indi nundu ayumbe no maende na kuya kidhitu chawia nienda kutoa imwe kwa imwe mbungeni ya Senate na kuona ni chaukiende ngalikoni su na boni bongo wangibika muthia wa Mauvoo maitu mwendoni wa Samoza nyeni to Faith MAKENZI wa Mutunga Tindanesa.